Konteynerleri almaya gelen arkadaşlar konteynerin içerisinden Park Marine'in baktığı ve onlara ait olan bir köpeği bulmuşlar. Üzerine çöp dağıtılmış bu gördüğünüz konteynerde. Acil durum veterineri çağırdık. Siteden bakan beyefendi var şu anda. Zehirlenmiş gibi görünüyor. Tuzlu su içirmeye çalıştık ama başaramadık. Kilitlemiş, çok iyi huylu, çok da iyi bakılan bir köpek. Park Marine'e ait.